Faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu, a o lea ua uiina tuusao atu ia le tatou faasalalauga lenei e pei ona outou silasila mai ai, o le sami lenei le afioaga o Tafitoalatai. O tua atu o galu ia e fati mai, o i tonu lea na faailoa e se tasi o faipisinisi le nofoaga lenei, lea na tulai mai le faalavelave. Lea foi la o tua atu i i, lea lea na motu ai i lalo le vaa a le Malo o Niu Sila, le faalavelave lea na tupu mai le Aso Sa. Ua faailoa e le faipisinisi le tina ia Netina le tele o le aafiaga o i latou ona o le suauu lea ua molimauina le i ai i luga o le sami e pei ona i ai le tatou polokalame o lo o tuuina atu. Ua ia o tatou faasalalauga i le pisinisi lenei ua faaigoaina o le Sina PJ Beach Fale i nei le afioaga lenei o Tafitoalatai. Ia, se i aumai foi ia se saunoaga aemaise o le outou maimoa lea o lo o ma seelua atu ma le faletua nei ia Netina, o ia tonu lea e onaina le pisinisi lenei, ia o lo o faafesagai ma le nofoaga tonu lea na tupu ai le faalavelave i le vaa foi lea a le fitafita a le Malo o Niu Sila, aemaise tulaga e pai ai lana saunoaga i se taimi i le tulaga aafiaga lea ua i ai ia i latou e tusa ai ma le tulaga o gataifale. Faatalofa atu Netina i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua lau susuga. Faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu o faafofoga mai. Tusa ai foi ma lenei afiafi, faafesiligia foi e le susuga nei e uiga foi i se tala e agai i le mataupu na tupu ia po o le faalavelave foi ua tupu i le vaa o Niu Sila na oo mai i Samoa. Ia, well, I don't know po o le a mafuaaga sa o le vaa. Ia, the only thing ou te malamalama ai, ia, o le sau mu i luma i lou fale. Faafesagai lelei lava oe ma le ma le tulaga lea na tupu mai le faalavelave. Faasaga tonu lava matou ia le beach i le i le le vaa ma le mea na na stuck ai i le amo. Se mai se saunoaga, o le a se vaega na e molimauina i le le taimi na tulai mai le faalavelave? O le faafetai mo le fesili. O le o le o le o le vaa lea, ua alu le afiafi o le Aso Toonai o feluai. Sau mai le isi pito alu i o le Sinalei, sau mai le Sinalei alu i le isi pito, e e pasi lava le matou fale alu i le isi pito. Ae o le afiafi o le Aso Toonai, o se mea e faateia ai. O le matou tilotilo, o la e o la e poloka mai luma, o la e ua tu i luma o le matou fale. Ou faapea lea po o le a le mafuaaga ua ala ai ona tu le vaa ae sa fealuai. O lou mafaufau i ai, o ni tagata pagota. E leai so mafaufau o ni tagata mai se isi mea o mai e survey se a ma se a. The only thing o la e i lou mafaufau o ni tagata pagota ua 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 tu ai i luma o le matou fale le vaa. Ioe. Ia alu alu ua vaai atu ua pogisa ea. Ua ki uma moli o le vaa ua malamalama. But ou te iloa o le taimi na stuck ai le vaa i i po o le afa o le 6 le afiafi. Ai o le taimi na ua intro atu latou ae le i iloa fakase matou se tala i ai o la e ua ua faalafatia latou. But pau lava le mea ua matou na matou iloa ai ua amata na amata ai matou iloa ua afatia. Ua mumu uma moli o vaa ua ae i luga ni mea o tafaga i luga pei ni mea mumu foi na pei ni faailoilo si vaa o la ua need le latou fesoasoani but we didn't know. Ua i le malamalama la matou ia o se mea ua faaletonu latou. Ia, e le i umi lava na ola ma moli o le vaa, ae matou vaaia loa ua amata ona o i lalo mea pei ni pei ni moli uila foi na ua ua amata ona salalau i lalo. Ae ai o le taimi lena, o la ua o ai vaa pau i lalo ua ua sue le mea e ola ai le tagata. Ua na o le togi o le vaa pau o le tagata ia ma alu. Ia, e alu agai o aua o le sami, pei e alu faapea i le po na sami, e alu agai i tua i o i le Saanapu ma Lefaga le alu o le sami. O matou tilotilo atu lea, e leai ni mea ni moli e omai agai i uka, ae pei e alu faasasao agai i o le laina moli. Ia o le taimi lena o le alu lena o vaa pau o tagata o la ua manaomia e fesoasoani, ia ma moli ane mumu e feemoa'i mai luga o la e ka'u, ou te iloa la e ka'u mai e latou ua need le fesoasoani but e talofa e le iloa e matou se ga mea pau lava le mea matou tilotilo ai po o le a le uiga o lenei vaa ua mumu uma ona moli i luma o le matou fale. Tulai mai la le faalavelave lena po na ma seia oo lava ina outou na molimauina sasaoai le aki ua pei o faamatalaga na na mu le vaa mulimuli lea goto ifo i gatai na e molimauina. Iloga pe toeitiiti ta le 3 i na vaveao la e matou feala ma matou aiga matou se fanau e matamata ai tai o le mea la e le vaa lea po o le a na oo fae na o i ai ia ia sau tama e o e fia vaai po o le a le mea ua tupu i vaa fa i matou vaa vaa faasea tamaiti. Ia ae o atu o fiu e tauvalaau atu i le malamalama i fafo o le vaa. Valaau, valaau totonu pe sese totonu e leai ma sese o le taimi lena ua leva ona ota ona fai lalo. Ua leva ona pa salalau tagata ia le pao atu tamaiti ia. Autilo e leai se leai ma se tagata o faalogo atu o pisa mai. Toe foi mai loa ma vaa ma lau pasee palagi ai mo i ia matou. Ia, o mai loa le kea e le tolu ae a matou loa matou momoli o la e tuu mai gatai si vaa. I Salani o mai matou talanoa i ua o mai latou i le po na e o mai o e se Fai mai matou iloa ai mafuaaga o le vaa lea tu i luma o matou o le vaa ua poloka. Ae na ala ai ona matou malamalama i le mea lea e tupu a matou i le matua agi le tuakoi le malamalama. A o le mai o i palagi na fai mai ua telefoni ia atu solo tagata e manaomia fesoasoani i lau faasee i nei i Vaimea e omai e laveai nai tagata. Ia na ia o matou olo matou moe matou i le ta o le 3 ia na ke o se ke pena. Ae malama ai le taeao, ia o lau fanau na fia malama toe omai la toe e fia maua le vaa le faitatala ia i tai po o le a mai mea tupu le vaa. Ia ke o o latou ma latou tama, tai ke o latou sau tama fai mai ma sau kiki ua ua mu le vaa. Ia mo kia mai, o la la e uma la le kilikili ia le video atoa o le o le amata ona mu mu ifo lalo o le vaa, mu ma popogi, gotogoto malie ifo ai lava ma si vaa talufa, talufa atu ai maua mai nei isi palagi omai tai nei faasino mai le ata atoa o le vaa la e ae le i sau ea mai Niu Sila. Tagata mai Niu Sila e nofo e i ai containers, helicopter e po o ai se mea ma vaa. Omo le vaa e matua well done ma le prepare latou e omai i Samoa. But o le mea na ou te le malamalama ai, o le a lava le mafuaaga ua faaletonu le vaa o tagata? O le mea ua laka tele mai i uka le aga. Ua ala ai na stuck latou i ia matou ae e le malamalama tamaiti a ua kikilo atu le vaa le auvaa, well they so young, pei o pei o si tama lea e pue ane le ata le laitiiti le laiti o tagata a o ia e le malamalama tamaiti o gasame nei mai mea e amua atoa le mea. Le maimoa ma faafogafoga foi le tatou se taimi lea ona tuuina atu lea o le tatou mea pue atu e te silasila tonu ai le vaega tonu lea matou te faasaga atu i ai lea na taua e le tina na tulai mai le faalavelave ma goto ifo ai le vaa. E le mamao te isi la ma le tulaga lea e faatino mai galu. O fea le itu lea na faaaoga e leoleo ma le vaega a le Fuimu e auala atu ai latou fesoasoani. Aua e pei o lea e maua o le autafa atu lea o lea e tolau ake i vaega o le siosiomaga. Sa ui atu ai i i ia faatinoga o galuega laveai po o Leai, na o i Saanapu. O Saanapu. Saanapu, ua foi omai i i, e vaai atu faapea e le o mai agai i tagata, o la e tafea agai o. Toe o loa agai o nai leoleo ia ma le pesa o oso ifo ai. E le iloa la pe na tuu i lalo ni latou vaa e o e laveai pe leai, aua o le mea ou te tilotilo atu ai ia ka faatoa maua tagata i le taeao ina ua o ifo lava latou toa i. O lona uiga la o le itu la lena lea na faaaoga e faatino ai galuega laveai. O lea ua matauina, o lea ua amata ona tafia le suauu lea na mai le vaa i luga o lo outou gasega. Se mai sau saunoaga, o le a le tulaga o lo o molimauina i le gatai atu lea o oe? Faafetai mo le fesili. Na o ananafi lau fanau faasee, aua e feoai lava lau fanau faasee i gatai galu i gatai ma galu i fusi, i gatai o. So se galu lava e o i ai tamaiti e faasee. Ae te o i gatai i totonu o le mea lena, lena goto i le vaa, matua e omai ua ii loa ma pau i le suauu o le mea. Ua tafe le suauu, fai mai tamaiti matuai suauu atoa le mea. A oo foi la i le pito lea, o le mea e tasi. Ua salalau le suauu i luga o le luma o matou. E i ai se taimi e ono toe foi mai le suauu la e tafia agai i o ma aafia ai outou uma i. O le savili o i, e le savili e alu faapea. Na la ke iloa la e na alu faapea le tele o suauu. E i ai foi le savili e toe foi mai. Toe foi mai. Ou te iloa na toe foi atoa mai lava ma le suauu i luga i. O le a se aafiaga o le tulaga la lea ua i ai faatusa atu i lau pisinisi? Faafetai lava mo le fesili. Ou te iloa e fai lava si tele o le aafiaga o le mea lea ua tupu nei i le vaa lea. Ona o i, o lumafale o au, i le mea tau sinoko, sinoko e matua best lava lumafale o au i Palalagi when they go around the island and Savaii, they come back, they said this is the best site, the best part of the island to snorkel. Because e tele ia felagolagoai, aulelei lumafale, ia aulelei everything i le amo ma le aau i le sinoko. E tele mea eseese e vaai ai latou i le manaia ese mai isi isi luma ia, ese mai isi mea. A o le mea lena e tele la tele o malo, ia e pei lava e fiafia e omai o sinoko, e omai lava latou e o sinoko, Ia ma o le faasee, a le ua vaai atu ngā fe o gaoa tino o tagata i tai o le faasee. Ia o ai a koe fia alu i tai e tau gaoa ma le tino ua ua suauu ma le ua. Aemaise lava taimi ia pe afai e agai atu au malo e faaaoga le sami e faamalu ai. Tele le aafiaga, tele le fale i totonu ailoga e toe fia taele se isi i luga i i seiloga e fai se fuafuaga a le suauu lea ma le vaa. The only thing ou te le manao, ia, ou te le manao lava e tuu i i le vaa lea. Leaga afai e, o le a tuu ai i for the whole life, ia ua, o le a o ai, o le a limulimua, ola ai le vao, le vao o le sami, o oga ai, ou te iloaga pe o oga na mea o le a ai e ia. O lumafale foi o au, e fiafia Kelesima ko e omai e fagogota ai, ua o figota uma e maua i luma i matou fale, o i'a foi e lalaka mai i'a i luma i leaga e aumai e Iesu i'a e o tagata e ai. You know? Ae o le mea lea ua vaai atu ai, o lona uiga e le toe i ai se tagata fagota, leai se tagata faigau, o mea ia lea e ola ai ia si o matou foi nuu nei o soifua lelei ai, o le o i le sami e maua ai meaai a nai tagata, ae a ma mea faatau foi e maua ai tupe. O lea ua mautinoa le i ai o le aafiaga o lau pisinisi. O lea e i ai le aafiaga o le pisinisi. Ua i ai se fuafuaga e toe aua e tatau ona i ai nisi o vaega e ao ona agai i ai le vaega o le Tulafono ma ua i ai se fuafuaga faapena e toe faataunoa ia Matagaluega o Siosiomaga ma nisi foi o Matagaluega e tusa ai la ma le aua o lea la ua aafia e le gata o le vaega o le faasee lea e masani ona nautovaa mai ai latou mai fafo o le palalagi ma le Malo foi e faatinoina. O lea la la le mafai ona faatinoina ona o lea ua molimauina le tulaga o le suauu, aemaise la o le aafia foi o i le vaega lea e lata mai le matava e faamalu ai ia Malo ma latou foi e faaaogaina le tautua ma le auaunaga. Ua matagofie lau pisinisi a o i ai se vaega o se o te agai e faatalatalanoa po o tilotilo te isi. Se ua uma ona faatalanoaina ia le environment a, ia ua ia about le mea na tupu a, i le mea na tupu. But ou te le o faalogo atu a o, ia ua ia faapea e tupu pea i la ua latou malamalama i mea uma na tutupu i tai nei ma tua nei ma ma mea uma i tua nei pisinisi. Well, they all understand what was happening. Ia e tatau ona fai se fuafuaga a le Malo i ituaiga mea faapenei, o lea ua tele le aafiaga o matou, o le galu faasee, o i'a, o fuigoka o le sami, o tagata sinoto e le ai e pepe uma mea ola manaia o le sami e ono o ai tagata sa attract pei se pei se attraction na o i pisinisi o le galu ma le a foi ma le mea lea o le o sinoto. Ia sometimes e o i lalo o le black and white sand e makamaka latou. Ia o le lau mei, e tele lava mea ou te vaai atu e vave ona gaga lau mei ia au lea i tua i o i faiga le suauu lea ua leai ni lau mei e makamaka ai palagi e maua ai ia tupe foi sa masani ona omai ai tagata. Ia o ngā mea uma, ia well, ala soifua le Atua. O ia na te faia mea uma mo mākou. O le a se aafiaga ua i ai, o la e silafia e le Atua mea uma. He's a mighty, almighty God. He can do all the best for us and our children and our family. Ah, ke le popole la se mea, ou ke le popole se mea tasi, because I have God, the Almighty God. Na te faia mea uma mo mākou. Ah, e le mafai e tagata e se malosi o se tagata, ae mafai e le Atua mea uma. Ia, manu o le a foi, le, ua, ua leai ni au fesili ua maea, ae o lea e maua le avanoa lenei e a foi, faailoa ai pea ia lau pisinisi ma faailoa atu pea i latou o lo o lea e matala le nofoaga e. They can come. Ah, aua le fefe sau. Okay. Faafetai mo le avanoa, faafetai lava Son mo le avanoa foi ua mai i luma kuanei mai se tala. Ia, the only thing ou te manao e e a foi e e faamautuina pea ah, le fiafia o tagata e omai ah. I don't want them to, you know, I want them to keep coming to the business because afai ua leaga le sami, ia e uma atu fai atu ia Iesu e aveese uma le suauu la i luma i o seia omai ou malo, ia ma faalelei uma le galu, faalelei uma totoga uma o mea uma o le sami e omai ai tagata e pisinisi a lau fanau. Ah, e manatua o le a le mea e le mafai e tagata afai o la ua leaga uma, you know, kae ave atu ai atamai sau e fai e fai ah, because e mighty o mai o ia e pule sami mea uma, tatou te le popole la na mea uma, but ia ua ia a lava le a lava se mea e manao e te fia sau ai kuangi ia sau ai sina PJ, you will have waa, you know, moa Samoa, luau, all the best food from the sea. You can have everything like that with cheap, you know, very cheap. E mafai foi ona ai fua leaga o au e mafai ona faga fua tagata. Ia i le alii. Ia. Samaria, o, o, o. Faafetai lava mo le avanoa. Au akai nei, ia o le afiafi. Ia, atonu e fia faasoa atu i le vaega lea i le amataga mai o le aafiaga o le vaa lea a Niu Sila. Le afiafi faapenei, ia, ma le amataga o Aso Faraile, sa le ona le vaa lea a Niu Sila. Tele o taimi ou te vaai atu, tau paulia le vaa. O le vaa e tele, tele a e tau tau oso i luga o aau. A o le afiafi la lea Aso Toga, ou vaai atu ua taga e toe galu la i uta. Tusa la o luma mai o galu la, toe kiki ane lava le taimi o pasi mai le vaa. Ou fai atu loa matou ai, o le vaa ua paulia. Ia e sao, ua sau lava le vaa, ua oo mai luma o galu la, ua tua i o la na moto le vaa. Sau lava le vaa, tusa e oo mai i le vaa. Tagai atu totonu i le mea lea. Sau lava le vaa, sau lava nofo ai loa. A ua ou ese na o ua agai ese atu le pasese. Tailoa ua ou ese o mea foi ia lea ua tafaga e faailoa mai i le Ua agai la faapea tagata na. A o i ala na na i ai le vaa i le po atoa. Ae malamalama le taeao, ua toe oo le vaa i tua i fafo. Ua tu mai la le vaa ma faatafa. Manatua le taele o le vaa, e mumu. E faatafa ua iloa atoa atu lava le mumu, pei la faatafa i tai le vaa. Tala o le, ou te vaai atu la, ua agai mai le vaa ou te masalo se vaa mai Apia e sau e laveai. Ua alu le isi vaa lea sa i ai faapea o le vaa foi lele o le Facebook lea. Ua alu la le vaa na, ae sau loa le vaa na i le taeao o le isi foi vaa a le vaega lea le Spa. Tusa la e oo mai le vaa ua lalaka mai le vaa na, ae amata loa ona mu. Toe foi loa le vaa na. O le mu na mu le vaa, tusa matua i aso uli. Pusa le aso uli. Mu atoa mu. Ae tagai atu ua goto ifo lava le vaa. Tusa la le taimi na goto ai loa le vaa, tusa koe ua koe 10 le 9 le taeao le aso Sa. Goto uma. Tagai loa le goto le mea, ua mu atoa luga le sami. Mai mu atoa luga le sami, masalo se penisini, mai ua goto uma le vaa. A o le aso la la ua alu ifo, ua uli pako. Ke masalo le mea na toe foi ai le vaa. Ua vaai mai, e ese la ituaiga sua le vaa. Ia, goto loa i lalo le vaa. Ia, ke iloa pe afai itula o nofonofo lava ua manatua la ou te faasaga i le mea ua atu ua faapea ni i'a tetele foi ua matamata. A pe masalo taimi na ua ni mea sa i totonu, pei la o le mea la e paulia mai. Containers. Containers. Ia, tafea le isi, tafea atu le isi. E agai lava laga i o mea ua manatua ai le A o le matuai tetele lava ia lea ke tagai atu lea e paulia solo mai o. Pei se vaa le isi mea ua vaai atu e lagomoli la e pei o sina fesoasoani na e i ai foi le talitonuga, tele le aafiaga o matou lenei foi pisinisi. E faamoemoe tele i tausaga. Lea ua lua tagai atu i le aau lea i o se siomaga lea a le matou. O le aau le la e tu mai tai o, lea e goto ai le vaa, o le faamoemoega la lena mo tagata fagota. Aua e sa ona fagota se isi i uta i o, ona o le siosiomaga, o le faisua lea e i ai. Ae pei o tai o e o i ai, taimi nei, o afiafi, ua o ai fagota mai matou. Ia o lea ua faasalalau ma faasala. Ua tele la le aafiaga. A o i i le matou nuu, ou te iloa le matou nuu, aua ou te iloa le mea lea e tau mai ai vaa ia faasolo atu, afiafi loa e savali ai se gau atoa. Figota lea o le gau, o le mea lea o le aliao, tele i luga o le aau, o le sea, ua ia fai. Ia o le i'a, aua e i ai foi le maketi i uta a le matou nuu, o taeao ia o le Aso Sa, e lau ai i'a aua e fagogota ai tatou tai la i o i o le aulaga e laga mai. Mo le vaiaso, Aso Sa loa fagogota, ia ua faaletonu. O ina le matuai tele o le aafiaga. Tulaga foi lea o le kafe le mea, e alu o le faapea, e foi mai. Leaga e i ai foi le taimi e osofai mai savili la, e sau lava toe taamilo i Alu atu faapea le mea taamilo mai i tua i le togatogo, ou te iloa foi e oo i tua i le togatogo, ua aafia foi le togatogo. Le pisinisi lava ia a matou, lelei si moto i totonu i i. O le isi la vaega ua aafia, e i ai le matou tua e ave i le laumei i pito lea. Ou te iloa foi ua... E alu atu loa le laumei i pito lea, e i ai matou vaa ia e avea tua ia agai i. Faataamilo mai i tua i le togatogo, ou te iloa la ua lea ua mautinoa mai, suauu, lea ua to'a i tai, ua... Ia na o foi nai fanau e faasee, toe foi mai, e i ai le isi galu la e i o, Ua le mafai ona faese o alu sua ko fai mai kua muli a o kona. Ia ke komo mai koe sau foi savili faapea. Koe sau foi ka taminuminu o le. I le la le afia. Le faafetai tele a muli la afiafi. A o le faasoa sina faamatalaga ia e tau faatulaga Leaga o la e po nisi ma le malamalama faapea o i Siumu lea motu. Leai o le matou ai e matou te Tafitoala. Ae sa i ai le talitonuga faapea e oo atu i le taeao o le Aso Sa, ua oo mai uta i i ua lata ma le matafaga le vaa. Ua sa totoa i i. Ae ou te le iloa pe na faapefea ona toe oo i tua i o le vaa. Veli o ou te iloa ua toe maua e sa, aua sa fai mai pei se kapili na mau i lalo. Toe maua lea mo toe kafe ua e alu i le. Fai mo le Malo. Ua faafofoga le tatou atunuu i se faatalatalanoaga ma e pei ona saunoa ai foi i lauga nei, e le gata o le tina o le tama foi. I lauga tonu nei e ogaina le pisinisi nei ua faaigoaina o le Sina BJ Beach Fale i nei Tafitoala Tai, lea ua la saunoa i le atoaga o le mea na tupu ma le aafiaga o i latou e tusa ai ma le suauu lea ua amata ona feaveai ma toalia i luga O le maua se isi vaega o le tatou polokalame lenei, se i agai atu e tulimatai i luga o le gataifale, ia ma vaega uma aua lau, lau maimoa, ia maimoa mai silasila mai i le tulaga lea ua tupu ai le faalavelave lenei. Ia tele lenei itula afiafi. Maua lenei avanoa e pei ona e silasila maimoa mai ai, se tasi lenei o tautai ia po o se tama foi o lo o faia le faiva o le fagota i le gataifale lea e tua i ai le tausiga o aiga aemaise tulaga o tapenaga pei ona i ai le Aso Sa Paepae o le fanau. A o le Susuga Fatu, lea ua taua lona suafa o se tagata e masani i le tulaga o le gataifale. Fatu, se aumai sau saunoaga. O e afaina ia tulaga foi o tupe maua aemaise le faamoemoe o lau susuga i le gataifale i le tausiga o aiga ona o le tulaga lea ua i ai le faalauiloa e le isi le aafiaga o tele o le gataifale i atunuu. Faafetai mo le faafesili. Ou te iloa matua tele lava le aafiaga o gataifale i le mea tau taumafa, mea tau o i'a. Ae le gata i lea, so o se ituaiga figota lava. E silasila atu i latou o lo o i ai le faasao a lenei nuu, o lo o i ai le faisua. Ou te iloa ua matua faatamaia uma i le suauu ia le faisua i le taimi nei. So o se figota lava. Tusa o ananafi na matou o ai ma le Ofisa Mamalu o le Malo, matou te fia oo i tai i mea o lo o i ai le goto ai le vaa. Ae peitai, matou te le i oo i ai ona ua malosi le galu. O nei la, na o atu ai nisi o tautai, sa e le i oo i le mea na i ai le goto ai le vaa, a ua latou vaaia le suauu o lo o opeopea i luga. Ua i ai le suauu lea ua liki i luga o le sami. Ua i ai le suauu i luga o le sami. E pei o le o se faamatala atu lena i mo le aso ananafi ma nei. Vaeane lau saunoaga. O lea ua faalauiloa e Matagaluega foi o lo o gafa ma le tulaga lea o le gataifale, e le mafai lea ona toe uia o le vaega tonu lea mo so o se tasi lava, e le gata o fagota ma se isi mea, tulaga ona o le tulaga e pei ona i ai faalavelave, le aso e finagalo, aafia ai ia outou foi ia e faamoemoe i le gataifale mo fagota aua le tausiga o aiga, aemaise o lea ua faitau aso tuvae i le Aso Sa Paepae o le fanau. Faafetai lava mo le faafesili. O lea na ou maua i luga o le Facebook ua sau le faasa, faasa ona toe fagotaina gataifale o Tafitoala ona o le aafiaga lea o mea tau figota, ona o le vaa o lo o faapea ona goto i gatai, o lo o faaleagaina ai so o se ituaiga figota lava i totonu o le totonu o lenei afioaga. Ia ma se ma le isi mea, tusa o le figota o lo o feola ai o matou nei aiga, so o se tasi o aiga nei i Tafitoala, e pei lava o sami e tua i ai o se auala gatupe. Na o lea e faapena ona tausi ai ia fanau ma aiga i lenei vaitaimi. A o lea ua faalogo atu, ia ua faasa le toe fagotaina gataifale o lenei nuu. Ia pei o le O le fesili la, ia o fea la lea o le a tua i ai ia outou foi le aufaifaiva latou ia lea e faamoemoe lea e masani ona maua mai tupe ia aua le tausiga o aiga? Ia ou te iloa lea o le a saili i outou ao. O le amata loa ona faaaoga ia mo maumaga, ia pei o mea faapena. Ae pei o le tasi lea alagatupe lea ua le maua i lenei taimi. Ua le maua la se o aso sa uma, Silasila i gauta le afega mai o le 53, ia o le maketi lena o matou i aso sa uma. O le gataifale o sali mo le tupe aua le tausiga o aiga ma fanau. A o lona uiga la lea la la le ia ua le maketi le. Ia ua leai se maketi. Leaga lea ua tapu ona pei ua Lea ua tapu ona o le faasa lea ua aumai e faasa le toe fagotaina gataifale. Ia, vagana pe se isi mea e te fia saunoa ai, lea ua maea au ia fesili. Faafetai lava mo le faaaloalo. Se finagalo o le se tasi o faifaiva o le afioaga lenei o Tafitoala-tai, le pei ona ia saunoa le tele o le aafiaga o i latou ona o le tulaga ua tapu ai ona toe faatino ni fagotaga i totonu o le gataifale o Tafitoala-tai. A o le fesili, faitau aso ona tuvae lea i le Aso Sa Paepae o le fanau, o fea la tu ai i latou sa masani na maua le tupe maua i le tulaga o le gataifale e pei ona maimoa mai faafofoga ai. Ia, tuuina atu i le maimoaga o lo tatou nuu, lo outou alofagia foi ia, i le afioaga nei, ia i latou sa masani ona tua i le gataifale, ia aua tupe tausiga o fanau ma aiga. Manuia tele lenei.